to kolejny odcinek z naszej serii. Zagramy w Shakes and Figure. Ja tu już mam zrobioną karczmę jakąś. Nie pamiętam już kiedy, bo dawno w to nie grałem. Ale nie powinno być najgorzej. Zobaczmy sobie pocztę. Zaatakowano. Dobra, nie będę tego patrzył, bo wkurza mnie. Zbrojownia. Naprawdę? No dobra. Chociaż nie wiem, czy nie ma tu czegoś. Odrobinkę lepszego. Czyli to kupujemy. Najpierw sobie zbierzemy kasę. Bijemy się pierwszy, lepszy. Jak zawsze. Kto pierwszy uderzy, ten lepszy. Chociaż nie wiem. Już ja sobie jeszcze tutaj dodam kasę do gildii. Cztery, 5, 6, 7. Dobra, co mi szkodzi. Ulepszymy sobie coś, nie mamy. I zrobimy sobie jeszcze jakąś misję. Ja będę robił tak kilka misji poza odcinkami. Potem będzie lepiej, bo widzicie już w trzecich dachach. Próbujemy przejść. Chociaż że nie mamy szans. Patrzcie, jak on wali. Jakby chociaż raz kryta, ale no to by mu dużo zabrało, no ale on oczywiście nie, bo mi po co mi. Dobra, więc to by było na tyle. Więc cześć.